Mari kita rame semua. Pada pertandingan kelima di malam hari ini akan saling berhadapan Red Cross FC melawan Green Star FC. Red Cross FC dengan jersey biru hitam dengan susunan pemain nomor 88, Gerard, nomor 22, Pertinasan Katumbu, Roger, nomor 89, Dion, nomor 99, Delano, nomor 77, sementara Alan, nomor 11, David, nomor 84. Nomor 20. Green Star FC dengan kostum merah putih dengan susunan pemain Rizky dengan nomor 19, Pandu dengan nomor 47, Pertinasan Katumbu, Justin dengan nomor 21, Tony dengan nomor 16, Mami, Eva dengan nomor 10, Res, Fatula. Tata dengan nomor 32, Rizky dengan nomor 22. Wasit untuk pertandingan malam hari ini dengan asisten satu, Bung Art, dengan asisten dua, Bung. Mita. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, dan ikuti kita, salam olahraga. Panis e? Hati-hati, eh. Mana Hera? Mana Bas Hera? Dapat. Tempel, tempel. Au. Ayo, tunjuk Pak, mau ya? Inces. Inces. Meloman tajam. Ini setiap mana yang Meloman. Bale, bale. Aman, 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 aman. Sadap. Pukul tuh. Merah. Hei. Banyak. Kurang lagi tadi. Jang balari. Ini apa, Ting? Hati-hati, Nyong, eh. Dapat. Dapat, tolong. Hidup 47. Hidup juga. Ada. Ini masih nonton nih. Naik, naik. Ada bola. Beta kurang ini. Kurang. Nai, nai. Panjang. Itu lama. Lama. Dia lama. 77 beta kurang. Bale. Naik, naik, naik. Begitu, tabrak. Begitu, begitu. Jang takut orang. Apa? Orang belakang beta. Aduh, mantap, mantap, mantap. Kaka. Ulang, hati-hati. Jalan, jalan, jalan. Masuk, masuk, masuk lah. Beta tengah, beta tengah. Tengah. Gol tu, pressing. Wih, ini kapten ini. Final. Kan final. Final. Final dulu baru gol. Itu angka bendera kamu kan tu. Awasi, awasi. Hah, gol. Apa? Hah? Gol. Bola laut tu. Iya. Lalu tinggal ke bendera sana. Oke, kiper. Jelas. Buat sini. Jalan, jalan, jalan. Jadi, orang semua. Woi. Tempel, tempel. Alun tadi di situ, Alun. Iyo, Alun kaluar. Alun kaluar, itu pas bilang, itu pas manis, Alun bilang, manis, Alun sakit. Manis, ah. Capat boleh, capat. Terjadi pemain dari Produksi, keluar nomor 99, masuk nomor 85. Jalan, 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 jalan. Masuk ke dalam, free, free, teh. Jangan lari, kok. Buka, buka. Sini paling. Ade, yang tak kurang. Naik, naik. Tamang itu. Sudah. Borakin masuk. Borakin nomor pertama dengan skor sementara 0. Sudah. Merah ni bagus, Kak, ya? Ya. Merah ni bagus, Kak, merah ni. Ada yang start. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Persepsi, keluar nomor 77, masuk nomor 11. Sekarang sih, sekarang. Bagitu ka? Bang, tadi orang banya. Dari film apa nih? Film apa, Cirabaru? Bailoman lot 41. Endo. Bailoman lot 41. Skor berubah menjadi 0-1. Ini dong maeng pertama kalah deng mana ka? Draw. Draw, draw. Iya. Oh, deng Pattimura e? Iya, deng Pattimura. Iya, betul. Sorry, Bos. Asik. Pandi bahaya. Pandi bahaya. Blok satu, langsung blok satu habis. Satu habis. Baco kaluar, Baco. Kasar. Bola itu boleh. Kanal tambus-tambus. Salah, salah, salah. Ya Allah, tadi boleh. Jadi terlalu lama. Yang bahaya. Tangkap pukul. Justin lagi, tarus Justin. Ada hidup-hidup nih. Oh. Ada hidup lagi. Bawa datang. Apa lagi? Free dolo. Justin free dolo. Weh, isi. Weh. Ya, Bang Ica, seng bisa pele bola. Tangkap, tangkap. Captain jelas. Ayo, ayo. Sabar, sabar. Ya. Lewat, lewat. Ya. Kasih percaya, percaya. Bisa menang bola. Ini kalau bola seng fatal. Tutup, tutup. Awas lewat. Lob, lob. Ayo, balik muka, lari balik muka. Kiri, kiri, kalau. Ih, seng maso. Kas capat Lengri, orang datang. Lewat tarus. Korea, Korea hidup. Hei. Ade, ade ini free, free deh. Itu akan tambah mati to. Jangan lagi terus. Gawang. Gawang, gawang. Wih, itu mau sampai dari sini, bos ini. Masa sini? Yang kecewa. Itu apa tadi? 1. Demikianlah pertandingan terakhir di malam hari ini yang dimenangkan oleh Milen Sambensi dengan skor akhir 1-0.